Jatuh nih, ngangkat ketupat. Abang-abangnya dapur gua masih ngebul loh. Wah, mantap dah kalau begini mah ya. Ah, ayolah. Dikit lagi godokan ketupat gua pada mateng nih ya. Bentar kan kita mau makan habis buka ya. Ya cocok banget dah kalau gitu udah. Wih, makan ketupat sayur lah kita mah nih. Tuh kan, wadahnya kita disiapin. Kemana lagi nih ya? Aduh, cakep banget kalau begini malah. Aduh, bawa-bawa kita nih pakai, wah, dapur kita. Aduh, wah, apinya pada lupa ditulak lagi pada noh, jarang-jarang malah. Kita masuk-masukin dulu ketupatnya nih ya. Enak kalau begini makan, kelihatannya mantep banget ini. Coba dah. Kita mau implong dulu nih, udah pada rata belum semua matangnya loh. Wah, ya, kayak gini banget dah. Jadi tuh, cakep banget dah. Harumnya, aduh. Wah, kita taruh lagi nih ya. Ini sih ya anak kita selang-selang renteng lah kalau makan banyak banget ketupat ini. Sayur ketupat bakalan habis aja dimakannya dah, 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 ya, aduh. Tuh, kita taruh. Ya, aduh, tangan kita melepuh. Wah, aduh. Kita taruh aja kebanyakan melepuh ini. Waduh. Ya. Tuh kan, kita taruh juga apa di sini nih. Aduh, la ilaha illallah. Mantap banget ini. Wangi banget. Udah kagak ada lagi ketupat kita yang begini ini. Lah ya ketupat ya. Waduh, lah bang. Waduh, kemana nih ceritanya nih ya? Aduh, lah kita tutup udah buru-buru dah. Aduh, tangan kita kepanasan bagaimana ya? Aduh, lah elah jangan kipas mana air adem ya. Aduh, tangan kita nih pada meleleh nih, buru-buru begini. Aduh, aduh, malah nggak ke bawah lagi, kita lupa untuk kita ada di sono dulu. Tapi kita bagaimana ya? Aduh, aduh, lah, tangan kita, ya, kita jatuh dah, ya. Kita bisa dulu, aduh, tolongin, kok lah, abang.